The Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. Minister cabuai ah ka ṭhu cang mawṭaw le inn an ka pekmi belte ka cohlang rih lo tiah Chairman Pu Ngun Sang Aung nih a chim. State Administration Council nih Chin State Chairman ding Pu Ngun Sang Aung cu February ni 16 zan ah a fehter i amah Pu Ngun Sang Aung zong Chief Minister hlun Salai Lin Luai Khan ṭhutdan le cabuai ah February ni 17 in a ṭhu cang tiah theih a si. Cunglei nih rian an kan khinh bantuk in ka cohlannak kong zong ka rak chim bal cang. Ralkap caah ṭuan kaa tim bal lo. Chinram a bik in Hakha le kan miphun caah rianṭuan kha kaa timhmi a si ko. Uknak lei nakin ṭhanchonak rian lei tu hi kei cu kaa biatak deuh dingmi a si. Atu hi Chief Minister hlun Salai Lin Luai Khan ah khan hmun an ka pek i February ni 17 khan ka ṭhu cang tiah Chin State Administration Council Chairman Pu Ngun Sang Aung nih Hakha Times ah a chim. Motor zong an ka pek ko, umnak zong an ka pek chih. Asinain cuti taitai in cun kei ka ruat bal lo. Inn ka ngei ko, motor zong ka ngei ve ko i keimah ngeihmi te hi hmang chung ko ning ka ti. Hmailei kong tu cu ka hngal lo nain kei cu rumra pipi he umnak in ṭhanchonak rianṭuantu hi ka duh deuh pengmi a si tiah ti zong a chim fawn. Ralkap nih nawlngeihnak a lak hnu February nikhat in chairman ah thimmi Pu Terence Samuel Ni Khuai a thih hnuah Chin State Administration Council Chairman dingah Pu Sang Mang le Pu Thla Hre an fial hna nain an cohlang lo hnuah Pu Ngun Sang Aung cu atu bantuk in chairman rian an pek hi a si tiah kan theih. Sac thar nih Chin miphun ni mah pengtlang cio ah bite in tuah an timh. Chin State Administration Council sac nih mah pengtlang cio ah a vi 73nak Chin miphun ni a tuah lai tiah February 17 ah kan theih. Nihin February ni 17 hi Chin ramkulh cozah chungṭuan Secretary U Tun hruainak in meeting kan tuah. Chin miphun ni hi ni hnih thum lawng aa duh fawn. A caan a um ti lo caah Chairperson biachimnak le lunglawmhpinak cakuat pawl relnak hrawnghrang in caan kan hman lai. COVID-19 lio a si caah social distancing in minung a tam bik 60 hrawng cio lawng in mah pengtlang cio ah tuah a si lai tiah Chin SAC Chairman Pu Ngun Sang Aung nih Hakha Times ah a chim. Tukum Chin miphun ni cu a ni caan a neih cang caah pengkhat ah tangka singhra cio cozah lei nih bawmhnak a pek lai i amah le pengtlang cio ah bite in an tuah cio lai. Hakha ahcun Ṭhawng Hall ah an tuah lai tiah kan theih. Ralṭha tein um ko u, dinlonak in tuahmi thil cu Pathian hmanh nih a chanchuah kho hna lo tiah Pu Pau Min Thang nih a chim. Atu lio Myanmar ram buainak kongah mizapi thinlung fak le lungrethei in kan um asinain ṭih hrimhrim hlah u. Ralṭha tein um u, dinlonak in tuahmi thil cu Pathian hmanh nih a chanchuah kho hna lo tiah Social Affairs Minister hmun Pu Pau Min Thang nih February ni 17 ah a chim. Kei cu ram pumpi le ramkulh huap in chimnak nawl le telnak nawl zong ka ngei ti lo asinain keimah mihmun me a ka petu hna sinah ka cahmi hna cu zeibantuk minung hmanh ṭih hna hlah u. Thil dik ṭan u, ralṭha tein um u, ningcang lo le dinlonak in tuahmi thil paoh hi Pathian hmanh nih a chanchuah kho hna lo ti hi thei peng u tiah bia ka cah hna. Atu CDM in kan cawlcanghnak zongah kan tha chia hlah seh, dinfelnak hi ṭan u sih, zeihmanh ṭih hna hlah u sih tiah Minister hlun Pu Pau Lun Min Thang nih Ṭha Ṭhangsa a chim. Social Affairs Minister hlun Pu Pau Lun Min Thang cu the CD Party in 2015 kum thimnak lio ah teinak a hmumi a si i 2020 November ni riat thimnak zongah teinak a hmu ṭhanmi a si. Asinain ralkap nih nawlngeihnak an lak ṭhan tikah atu hi Minister Housing ah er an si rih tiah kan theih. Ralkap nih NLD chan minister le an chungkhat pawl ban tangka chakpiak Chin ramkulh minister hlun nih an thei lo. Ralkap nih nawlngeihnak a lak hnu February nikhat in nihin tiang minister le an chungkhat pawl ban tangka tangzat an chekmi cu Chin ramkulh cozah minister hlun hna nih February ni 17 chun tiang ah an thei lo. Hi February ni 16 ni ah ralbawi pakhat minthut in ralkap runvennak lei phu nih pumpak nih ngeihmi ban manager hna sinah ca an kuat. An cakuat ah February nikhat in nihin tiang ramkulh le ramṭhen minister hna le an chungkhat pawl an ban chung tangka tangmi zat thanhpiak ding. Hi karlak ah ban a khawngh dang a ser i tangka a ṭhialmi an um ahcun langhter ding. An chungkhat a sanmi hna an min, an hmatpungṭin he kuat chih ding in na kan bawmhnak lai kan i nawl hna tiah ralbawi pakhat minthut in ramkulh le ramṭhen um pumpak ban manager hna sinah ca an kuat. Hi kong hi February 17 zing ah khan minung pakhat nih bavai vuan phun in an ka chimh tak ve asinain kanmah nih cun kan hngal bak lo. Ban ṭuanvo ngeitu nih an hngalh lai cu tiah Social Affairs Minister hlun Pu Pau Lun Min Thang nih Dhaka Times ah a chim. Hi kong ah Agriculture, Livestock, Forestry and Mines Minister hlun Pu Mang Hen Dal nih kei cu zeihmanh ka thei lo. Atu ka umnak Minister Housing hrawng hi Wi-Fi zong kan hmang kho lo. Internet line. peh le Facebook hman zong kan thiam lo tikah zeihmanh ka thei lo. Keimah Hakha khua chung thil cang hmanh kaa thei kho lo tiah Ṭhakha Ṭhamsa a chim. Khatit media nih a langhter ning ah atu ralkap nih an ka fialmi hi ban cheukhat nih customer pakhat i a sining tahchunhnak ah tangka a tangmi zat le an min hapungtin ti bantuk cu chim phung a si lo. Central ban nawlpeknak zong a si fawn lo. Cun central ban in nawlpeknak a rat hmanh ah kanmah ban cio i Board of Director nih an ceih rih dingmi a si. An thil tuahmi hi misual an kawl i ramkhel mit in zoh ahcun an sining le dirhmun tangthlak an duh bia hna a si tiah pumpak ban pakhat in assistant manager pakhat nih a chim tiah an Facebook cahmai ah an langhter. Daihnak a si. State Administration Council nih Daw Aung San Suu Kyi fak deuh in taza a cuai ṭhan. State Administration Council SAC nih Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint cu SAC nih a voikhatnak media thawngfianhnak a tuah ni February ni 16 ah video conferencing system in a voikhatnak bik a check hna tiah Tia Hluttaw Sihne U Khin Maung Zaw nih a chim. Daw Aung San Suu Kyi cu huapphurhnak upadi cang pariat pawngkam ral runvennak upadi cang 25 in taza an cuai i U Win Myint tu cu pawngkam ral runvennak upadi cang 25 lawng in taza an cuai. Daw Aung San Suu Kyi hi tuan deuh ahcun huapphurhnak upadi lawng in taza an cuai cang nain atu ahcun tazacuainak upadi an chap ṭhan. Hi sualphun upadi an chap ṭhannak a ruang cu thonghnih kum 20 thimnak hlan September ni 19 lio Naypyidaw a umnak inn hmai ah mawṭaw le motorcycle in thimnak ah teinak an hmuh khawh nakhnga a hlankan in an rak cawlcanghmi hna kha an chawnhbiak hna caah COVID-19 upadi phung an buar pinah hihi pawngkam ral runvennak upadi he aa pehtlaimi a si an ti i taza an cuainak a si. Tlaih i hren a tongmi Myanmar ram hruaitu hna thlah ding in South Korea nih a nawl. South Korea Myanmar ram Ambassador U Tang Sin cu February ni 16 ah South Korea ramdang Vice Minister Choi Jung Kun nih a auh i State Councilor Daw Aung San Suu Kyi, President U Win Myint tel in ram hruaitu upa hna tlaih in hrenmi hna cu a ran khawh chung in thlah ding tiah a nawl. Cun thonghnih kum 20 thimnak phichuak zong South Korea nih an cohlannak kong, atu lio duhlonak a langhter mizapi hna hramhram in lehrul lo ding kong, Myanmar rammi hna nih democracy an duhmi cohlanpiak in dai tein tawlrel ding kong, atu lio Myanmar ram dirhmun kong ah South Korea ram kan thin a phang i naihniam tein kan zoh timi kong le South Korea ram nih Myanmar ram democracy a hmuh nakhnga vawleicung huap in an i tel ve nak kong a chim tiah RFA nih a langhter. Esther Victorson ka si. CDM ah aa telmi vialte upat kan pek hna tiah Minister hlun Pu Mang Her Dal nih a chim. Ralkap nih nawlngeihnak a lak hnu in nifatin thaba taktak in lam a zawh i CDM ah aa telmi nan dihlak upat kan pek hna tiah Minister hlun Pu Mang Her Dal nih February ni 17 ah a chim. Tampi chim ding ka nei ko nain chim awk a ṭha ti lo. Asinain CDM ah i tel in nihin tiang nan cawlcanghnak, nan thabatnak, nan caan dihnak, nan chawva dihnak, nan retheihnak vialte ka hmuh tikah kan upat hna i kan thangṭhat hna. A lawmh zong kan lawmh hna tiah Minister hlun Pu Mang Hal Dal nih ta ka ṭhamsa a chim. Cun Pu Mang Hal Dal nih a pe rihmi cu kannih kan umnak hi Wi-Fi a ṭha lo. Zei thawng hmanh kan thei kho lo. Phone in i chawnh cio hi kan ti khawhmi a si. Innleng par zong kan chuak kho fawn lo. Motor khaltu pakhat le rawlchumtu pakhat lawng kha mehhang cawk ah leng an chuak kho. Ngandamnak lei zong ah kanmah lei nih sibawi te kan auh hna lo bantukin anmah lei zong nih an kan veh ve lo. Hitihin kan um sawsawh ko ti zong a chim fawn. Minister Pu Mang Hel Dal cu Tedim NLD party in 2015 kum thimnak ah siseh, 2020 kum thimnak ah siseh teinak a hmumi a si. Hren an si caah zei tuah awk hngal loin innchung ah an um sawsawh cio hna. Chief Minister hlun, Hluttaw Speaker hlun, Deputy Speaker hlun, Sipin le Electric Minister hlun, Lawaka Minister hlun le thimnak zung ṭuanvo ngeitu hna cu Rungtlang ralkap sakhan 266 ah hren an si rih tiah kan theih. Thawngpang tawi ka rak chim lai. Hakha ah COVID-19 zawtnak ngei minung paruk hmuhchap an si. Hi zawtnak hmuhmi hna hi Kankaw in Hakha a rak kaimi an si i Hakha khualuhnak chawlkeih ah zawtnak check an si tikah minung paruk sinin zawtnak hmuhmi hi a si. Hakha Taingen sii-inn ah thlopbul an si tiah kan theih. Hakha ah ralkap uknak duhlonak langhternak an tuah ṭhan. February ni 17 hi Hakha ah ralkap uknak duhlonak langhternak an tuah a vui 11nak a si i nidang ahcun lamzawh in duhlonak an langhter tawn. Asinain February ni 17 tu cu hmunthum ah i ṭhen in lampawng ah an ṭhu. Hi ah hin cozah rianṭuantu hna le mizapi minung a thong leng an i tel kho tiah kan theih. Tutan The Hakha Times la holh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Min Hon Sung ka si.